KNR TV eqqaaneqaraangat uku inuit marluk amerlasuusut eqqaasassaginnarsivaat, tassaasut Erna Lynge aamma Niels Henrik Lynge. KNR TV pillugu aamma ilisimatusartoq maani pulaartuuvoq. Tassa ph.d.-liortoq Aviaq Fleischer paasisassarsiorfigilaassavarput. Avannaata Qimussersua sapaatip akunnerata tulliani ingerlanneqassaaq, maannalu Qeqertarsuup Tunua sikuuvoq. Tamanna unammersuarnissamut qanoq kinguneqassanersoq pillugu attaveqarumaarpugut. Nipilersoqatigiit Sika aallakaatitsinitta naajartornerani pulaartorissavagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tikilluaqqorusuppakkalu KNR TV pillugu ph.d.-liortoq Aviaq Fleischer kiisalu ukiorpassuarni KNR-imi sulisimasut Erna Lynge aamma Niels Henrik Lynge. Tikilluaritsi. Qujan. Qujan. Siullermik Erna Lynge aamma Niels Henrik, qanga KNR-imi sulilernersusi oqaluttuarilaarsinnaavisiuk? Uanga ukiortaami 1984-imi suleqaarpunga. Taavalu aamma KNR-imiinninni ukiut 25-nngorpakka tamatuma kingorna. Kisianni namminersortuusarlungalu freelancertarlungalu pigama. Akornisigut. Ja, uanga 1972-imi aallartippunga, kisianni raatiukkut aallakaatissariarlugu Danmarkiminngaanniit, Danmarkimi kalistorfissuaq Christoffer Lynge taamanikkut uani nassaartuuvoq, taama oqaatigisariaqarpoq. Qangaava taamani? 1964. Taamanersuarlu taava TV-lerilerputit? Naa, TV-lerinngilanga, radio. Radiolerilerputit. Aap. Aviaq Fleischer, illit tassa ph.d.-liorputit, sooruna KNR TV pillugu ph.d.-liornissoqutigilerpiuk? Siunnersortissama marluulluta attaveqarfigileratta taava toqqorsivinniittut toqqortaatit assigiinngitsut misissorusussimagatsigit assigiinngitsunik toqqorsivinnik pulaaqattaarsimavugut. Taava KNR-imiillutalu paasisimavarput toqqortaatai atuipilu qanoq ukiut ingerlanerini immattoortarlutillu oqummillu eqqugaasarlutik taamatut perusaarsimasut, taava soqutigilersimavara qanoq annertutigisoq toqqortaatit ingerlateqqinneqarsinnaanersut pigiinnarneqarlutik. Aap, tassa taama aallartipputit. Uterfigeqqissavarput, taanna iluamik pulaffiginerulaassavarput. Erna, ukiorpassuarni TV-liorputit, eqqaamasatsinnik uagut meeraallutali TV-mi takusarpatsigit. Ilinnut inuit soqutigisaat eqqornissaat qanoq pingaartigisimava TV-liornerup silarsuaa? Tassa aallartikkamali ilami aamma ukiorpaalussuit matuma siornaagami ilaa. Taamanikkut uummateqarfigisorujussuugakkit kalaallisuinnaq oqaasillit. Ingammik utoqqaat. Kalaallisut aallakaatitassiorfigisarnissaat. Taavalu meeqqat aamma ila oqaatsitsinnik nammineq oqaatsigut atorlugit aallakaatitsiffigineqartarnissaat. Taakku assorsuaq pingaartissimavakka. Kisianni kingorna aamma assigiinngitsorpassuit ikittunnguugatta. Tamatta immitsinnut akulerussorluta pisarnikuuvugut. Meeqqanoortut tassa inersimasut tamaviisa. Imaat sammisarnikuuagut. Pisariaqartitsineq malillugu ilaannikkut ila aperisarpugut: Illit una suliarilaarsinnaaviuk imaluunniit una? Taava tassa Niels Henrik. Iluatsittarpoq. Illimmi nalunngilluarparput uumasut taavalu pinngortitaq assut sammillugu TV-liortarnikuusutit. Qanoq taanna oqaluttuassartaqarpa? Oqaluttuassartaqartorujussuugaluarpoq, ila imaakkami una aallarteqqaarata raatiumi. Raatiukkut ukiorpassuarni tassa raatiullarmat raatiumi sulisimavugut taavalu. Tassani paasiartulerlugu Kalaallit Nunaanni aallakaatitat pinngortitamut tunngasut nassuiaattallit amigaatigineqartut. Taava tassa 1973-imi eqqaamasarneq ajoqutaralugu aallartippunga pinngortalerineq sammisalerlugu. Kisianni soorlu oqartut ila assigiinngitsorpassuarnik suliaqartaasaratta. Nunanit allanit soorlu aallakaatitat. Tassani iluaqutaasorujussuuvoq oqaatigineq atuisinnaaneq. Tassami taanna immaqa tikikkumaarparput immaqa tunuliaqutaanerisut nassuiassagutsigit. Taava kisianni pinngortitanut tunngasut taakku ilamineeraannaapput allarpassuarnik suliaqartaratta. Ingammik soorlu qinersoqassagaangat tamarsuaq ulappusertarpugut taamatut. Imaluunniit katersuiniartoqaraangat. Tassa tamakkua soorunami assigiinngitsorpassuarnik suliaqarneq. Aamma assigiinngitsunik soqutigisaqalernermik kinguneqartarpoq. Tassalu taamaalillugu tikikkiartuaarpara uanga nammineq ila, illit meeqqat soorlu assersuutigalugu assut sammisarpatit uanga pinngortitaq oqarsinnaanngitsut taakkua sinnerlugu oqaluttuarisarpatit. Pinningaartorsuaq pinngortitaq. Sunami nuannersut misigisat puigorneq ajugarsi massakkumut eqqaamasarpisi? Uanga. TV-liornerup. Nå, ja, uanga immikkoortortariaqarami radio ila, radiomi ukiorpassuarni sulinikuuvunga, aatsaat 86-imi uanga radiomi, ja, TV-mi pivunga. Taamaattumik suleqatigisimasakka ilinniarfigeqqisakka aamma. Uanninngaanniit utoqqaanerit radiormiutoqqanik pisartakkagut. Taakkua tassa ilaqutariisorluta immaqa ilaqutariit pissuseqarluta kammagiilluta ingerlasarpugut nuannerluinnartumik. Ilaanni aamma nuanninngitsoortaqartaraluaqaagut. Tassami illup iluani ila ataatsimooratta. Taamaattumik immitsinnut qanittuarakasiuvoq. Erna, illarput arlaatigut eqqaasaqalaarsimagavit immaqa. Ja, tassami assigiinngitsorpassuarnik soorunami misigisarpugut. Naluara tamarsuisoq eqqartussanerlugu kisianni. Nuannersorujorujussuarmik. Ilami aamma kulturilerisuugatta, kulturimik nuannarisaqaqaluta. Tassa suliartortarpugut pissittuinnaalluta tassali pissangallutalu ila aamma suliffik pikkunartuugami pissanganarluni. Taavalu inerititaqarluni, sulikuttooriarluni, ulapikuttooriarluni, aana inernera. Tassa nuannersuaq. Atortut taamanikkut allarujussuusut sulilerpusi massakkumut sanilliutissagaanni. Qanoq eqqaamasaqarfigivisiuk taamatut TV-liorneq ila pornersuarlersorluni taamanikkut sulisarsimassaasi? Assut ingammik sinerissamut angalalluni biileqarpianngitsut nunaqarfinni. Ila taamanimi U-matic high bandersuit oqimaatsorujuk soorunami massakkut kitseqisaq. Stativersuit, suut karsersuit, tassami tummeqqatigut qummut nammineq uagut tassa tamakku nassartarpagut soorunami oqimaannerit teknikkerit tigusarpaat. Kisianni. Kisianni soorlu qaqqanut majuassagut tappavungarujussuaq. Tamakku stativersuit allallu nassarlugit atortorsuit tamaat. Taava kingorna Beta takkupput oqinnerumaat ila. Kingornatigullu allat aamma minnerit. Massakkut naluara qanoq suleriaaseqarnersoq kisianni digitalisererneqarpasittorujussuupput suut tamarmik. Uagut aallaqqaataata tungaani. Takutitassaqalaalaarama oqaluttuarpallaalinnginnissinni tupatsilaarniarlusi tassa Kujataanut apersuiartorsimavoq suleqaterput Qaqortormiut paasiniaavigisimavai tassa Erna aamma Niels Henrik Lynge qanoq ilisimasaqarfigitigineraat takulaariartigu. Qaqortormiut TV-mik isiginnaasallutik aamma nuannarisaqartuupput. Aallakaatitsillammaat pillugit paasiniaaffigilaarpakka. Asseq tunniuteriarlugu aperaara ilisarineraa. Erna Lynge. Tusagassiortutut nalunngilara kisianni soorunami aallakaatitassartagaasa aamma imaattoq soorunami soqutiginartigipput. Aamma tassami ini ammasiinngutsiarami ilisarisimalugu. Taamatut. Nuannertaqaaq soorunami aamma aallakaatitassiarisartagai. Nuanneraqaaq. Lutsi, taanna kinaana? Erna Lynge. Erna Lynge aallakaatittagaanni eqqaamasaqarpit? Ilaanakuluuvoq assorsuaq taamanikkut aallakaatittagaa soqutiginartittartukuluuakka. Nunatsinni tunngasuni Taavalu aamma inuit ilisarnartut saqqummertartut. Assut qilanaasarpara saqqummernissaa. Nuannarisarakkit aallakaatitai. Nunatsinnut tunngasut. Pinngortitalerinermut tunngasunik aallakaatitassiortartoq aamma eqqaamavaat. Takutilaaruk asseq. Una. Ja, kinaana taanna? Niels Henrik Lynge. Aallakaatitai suut eqqaamavigit? Avatangiisigut. Pingaarnerpaaq Kalaallit Nunaanni takutitsisarpoq. Avannaa, Qeqqata, Kujataa, eqqaamasakka malillugit aamma Tunumiinnikuuvoq. Taava pingaartinnerpaasarpara avannaarsuani angalaarnera. Pinngortitaq nuannersorsuaq tummanngisaarnagu takullugu. Eqqaamanerpaasara. Aa, Niels Henrik. Aallakaatitaanni suna eqqaamavigit? Eqqaamasaqarfigivara, uumasulerisarpoq. Taavalu aamma naasulerisarluni. Soqutiginartartorujussuupput taakkua, uumasut ingammik. Soorlu ukiup eqqannut sunaanerpunnguaq timmia persileruttormat imaat, issileruttortoq. Eqqumiitsorujussuaq uumasoq igalaamik silataani pigami. Taavalu paasisimanagu assut eqqarsaatigivara sunaanersoq paasiniassallugu. Tassa nuannarivat aallakaatittagaat? Ja, ilaanni nuannersoq, soqutigisarpakka aallakaatitsileraangat eqqissivillunga ingammik aamma naasut, naasunut tunngatillugu. Nuannerluinnarput, ajuusaarutigissavarput nipaa ajoquteqalaarmat. Erna Lynge aamma Niels Henrik Lynge. Qanoq takoqqammerpagut Kujataani inuit aallakaatittarsimasasi nalunngilluaraat? Qanoq ippa takullugu? Tuppallernarpoq assut. Nuannarineqartartut sunaaffa aamma taqqavani. Aa. Suu. Niels Henrik. Tassami nalunngilarput uumassuseqarnermut tunngasut sammisarakkit aamma ilisimatusarnermut tunngasut assigiinngitsorpassuit saqqummiuttarnikuupput. Kisianni allarpassuarnik suliaqarnerput taanna puigortarsimaneraat naluara ila kulturimut tunngasut malittariuartuuvugut. Taavalu aamma nunani allani pisimasut ingammik soorlu ikiorteqartarpugut ilaanni soorlu nutserisussanik allanillu. Kisianni amerlanerpaat uagut nammineq suliarisaratsigit. Taamaattumik ulapittaqaagut soorlu ilaanni ulapippallaaraangat soorlu Time Magazine tuluttooq. Saatsinni iliinnarlugu oqaluttuarlugu soorlu tamakku. Taava piginnaaneqarfigilaartariaqarpoq tamakku tupannartunik pisoqartippallaarnissaa pinaveersaarlugu. Aa. Maannamut inuit qanoq qisuariarfigisarpaasi? Tassa kakkaak utoqqalisimagavit, kakkaak inuusuppasikkavi ilaa aamma tamakku qatsunnarsigaluarpoq. Inuusuttunnguusugut aallakaat takusimariarlugu aqaguani naapillugu. Aa, ilaa. Aa. Nå, kisianni imaat pingaarnerupput, uagut pingaarnerunngilagut. Taava ilaa aamma pinngortitamik tunngasut soorunami taakku eqqaaneqartuartarput. Kisianni nunani allani angalasarnerninngaanniit uanga angalatuujuamik taamaattumik soorlu Galapagosikkut Australiakkut tamakku aallakaatittarnikuullugit. Taavalu aamma nunani allani soorlu Europami ingammik avannaani Lappip nunaanni allanilu angalasarnerit taavalu aamma Savalimmiukkunni angalasarnerit taava immaqalu pingaarnerpaamik Canadami eskimoot tassami inuit taavalu indianerpassuit sammisarlugit ukiut ingerlanerini. Tassa suliassaaleqisanngilagut. Taanna sammisassaqartaqaagut. Aa. Immaqa KNR TV misissuinerup Avia uterfigeqqilaarutsigu. Avia, misissuinerit ph.d.-liornerit qanoq misissuiffiginiarpiuk soorlu paaserusutatit eqqarsaatigalugu? Imatut aallartinnikuugama DR-illu KNR TV-llu, KNR TV piulernialernerata tungaanut suleqatigiinnerat allaasseralugu. Taanna saqqummertussaavoq ukiaru atuakkiat allat atuakkiortut ilisimatuut ilisimatusartut peqatigalugit. Taava tassani paasinikuuara DR-ilu KNR-ilu attaveqarluartorujussuusimasut ikioqatigiilluarlutik pilersinniarneranni TV-qalerniarneq. Siullermik qallunaamik tusagassiortumik aaqqissuisoqaqqaariarluni taava kalaallit tamaat tiguartuarsimagaat teknikki, pilersaarusiorneq, aallakaatitassiorneq suna tamaat. Inuiaqatigiinni taanna misissuinerit qanoq isumaqassava? Soqutiginartuaannarpoq periutsit misissorlugit suliffeqarfinni assigiinngitsuni imaluunniit inuiaqatigiinni qanoq atorluarneqarnersoq, tiguneqarnersoq. Soorlu taava massakkut misissorlugu ingerlappara KNR TV-mi aallakaateqqitat, toqqortat aallakaateqqittarneri qanoq ingerlasarnersut taavalu inuit qanoq isumaqarfigisarneraat. Tassa paasisaqassaagut maannakkut ullutsinni inuit qanoq tigusisarnersut. Kisianni atuallattaanerani taanna utikattarpoq soorlu alianaarneq. Alianaartarput takugaangamikkit soorlu Niels Henrikkut, Ernakkut aallakaatitaat soorlu nammineq aamma meeraanerminni imaluunniit inuusunnerminni utersaalaarlutik nuannisartitsisarput. Aa. TV-qarneq nunatsinni nutaajusutut oqaatigineqarsinnaavoq. Aatsaat immaqa firsikkut aallartilaarnerani aallartippoq. Maannamut ineriartorluarsimava? Aamma ineriartorluarsimavoq taanna taariikkattut nammineq kalaallinik aqunneqarluni piartuaarsimagami sukkasuumik, pikkorissunik sulisoqarami, aalajaatsunik. Taavalu aallakaatitassiortarneq allanngoriartorsimagaluartoq kisianni suli pilersittakkat annertusigaluttuinnarsimallutik. Aa. TV-qarneruna KNR TV nunatsinni eqqarsaatigalugu qanoq pingaaruteqartigisoq inuiaqatigiinni? Tassa ataatsimoortitsisuugami, taavalu oqallinnerni pilersitsisarluni taava oqallinnernullu malinnaalluartarluni allannguutinut pingaaruteqaqaaq. Taava aamma misissukkanik una isiginiarpara, toqqortaatit taakku pingaarnerutillugit aallukkakkit taava qujanartumik massakkut toqqortaatit digitalisererneqaleramik båndit taakku eqqartukkassi båndit oqimaatsorsuit assigiinngitsullu aserfallannginneranni, iluamik digitalinngorlugit pimmasigit qujanartorujussuuvoq. Tassa taanna tammatsaaliorneq pillugu massakkut takusaqalaassaagut. KNR-imi raatiukkut TV-kkullu aallakaatitarpassuit digitalisererneqaleruttorput. 2021-llu naanerani aallakaatitat 5626 digitalisererneqareerput. Naatsorsuutigineqarpoq toqqortat ukiut pingasut ingerlanerini digitalisererneqassasut. Nathan Biilmannip KNR TV-kkut aallakaatitassiarineqarnikorpassuit toqqortaatigineqartut akornanni Qanoruup 1992-imi aallakaatissimasai digitalinngortileruttorpai. Aningaasaliiffigineqarnerput nuannaagallanneqaaq aamma neriulluarnarsivoq naammassineqarnissaa. Aamma tamatta ukioqqortusiartoratta taavalu aamma aallakaatitani peqataasuni ilisimannittut. Amerliartornaviannginnami ilaa. Digitalinngortitassallu ikinngeqaat. Digitalinngortinneqartussallu sinneruttut 2024 naanerani naammassineqassasut KNR-imit neriuutigineqarpoq. Nuussuinerinnaanngilarli. Tassami immiussani peqataasut nalunaarsorneqartarsimanngippata qarasaasiamut nalunaarsorneqartussaapput. Aallakaatitat paasissutissartai tamaasa aamma nussuinermi ikkussuunneqartussaammata. Tassa suliassaq annertuvoq, kisianni neriuppugut ukiut amerlavallaanngitsut ingerlaneranni tassa naammassisinnaassallugit. Maaniippummi kulturikkut kingornussat eriagisassaasut. Båndiniittut imaat nutaanngiliartortarput taavalu aamma piffissaq aalajangersimasoq qaangiukkaangat ilaa atorsinnaajunnaavittarlutik. Taava maannakkut tassa qulakkeerniarparput. Tassami siunissaq eqqarsaatigalugu nunatta oqaluttuarisaanut, oqaluttuarisaat tassaniimmat tassa piujuaannartitsinissaq tassavalu atuisussat aamma qarasaasiatigut periarfissaqalersussaammata internettikkut pulallutik KNR nittartagaanut iserlutik aallakaatitannik isiginnaarlutik tusarnaarsinnaaniassammat. Erna Lynge Nielsen, TV-liorneq uterfigeqqilaarutsigu takusatsinniit suna alianaarutigaasiuk? Nå, uanga Avia oqaasia uterfigeqqaalaarusuppara. Tassa Danmarks Radiomik suleqatigiinnissamik isumaqateqqaarnikuugatta taamani aallarteqqaaratta. Assorujorujussuaq iluaqutaagami. Ingammik meeqqanut aallakaatitassiatigut. Allanut akiliinata Danmarks Radio pisiareernikuummagit. Taava uanga taamanikkut aamma toqqartortarpakka ilaa suut piukkunnarpat, suut isumaqarpat, meeqqanut takorluuisinnaalersitsisinnaasut, eqqarsartitsilersinnaasut, misissoriarlugit taava kalaallisuunngorteriarlugit nutserisutsinnut taava tassa imaattortarpagut. Tassa taanna assorsuaq iluaqutaasimavoq. Taavalu aamma TV eqqartortillugu Qanorooq avaqqunneqarsinnaanngilaq. 89-imi Qanoruumi aallartitseqataavunga Sisimiuni ICC-mi ataatsimeersuareerluta. Taamanikkut inuusuttorpassuit naluaat immaqa Danmarks Radiomi pornersuit taamaattut angisuut karsersuit immaqa sisamat tikittarput timmisartukkut sapaatip akunneranut. Imarisarpai TV-avis nutaanngilinnikut taavalu silassartassaa ulluni pingasuni nutaanngissusilik ilanngullugu. Kakkaak. Tassami ilaa qiortarsinnaanngilaq. Ja. Piginneqqaartussaanermut tunngasut ataqqigatsigit. Ja. Qiortaqqusaanngillat. Aamma taanna eqqaamaqqunaqaaq massakkut aallakaatitassiarisartakkatsinni tigusigaangamik tillingaannartarput. Allanneq ajorpaat kia suliarigaa. Uffalu aamma suliaralugu taama ilungersunartorujussuusarsinnaavoq ilaa manusiliorlugit inuttassarsiorlugit tamakku tamaviisa eqqarsaatigineqartarput. Niels Henrik. Tassuuna aamma ila eqqaanngitsoorsinnaanngilarput. Maannakkut aallakaatitseqqitarpassuit isiginnaarlugit imminut qiviartarluni suliarisimasut pisoqqat. Immaqa ilaannikkut tulluarunnaaraluartut allatut ajornartumik isiginnaartariaqarlugit, aamma soorunami taamatut oqarsimasut soorlu taamatunga. Taavalu taassuma saniatigut, taava uagut aallakaatittarpassuit tamakku aallaavinnginnami uagut aallakaateqqammersimagipput ippassaq nuanningaaruk allallu imaluunniit taamaattunut oqartarput taamatut. Kisianni uatsinnut immaqa eqqarsarnalaarpoq, qangarujussuaq suliarinikuusat isumaqartarami, aamma ilumut tassa ippassarunut aallakaatinneqartut tassamasi utoqqalinersiulluni. Aamma akissarsissutiginnaviarnagillu. Tassami ila. Una aamma eqqaarusullugu ila aamma siorna tusalerpara aallakaatitseqqikkaangamagooq suliannik akissarsissutigisarpakka. Tamakkununnga immiussakka piitsunngoraluttuinnartut, uanga pisuunngoraluttuinnartut. Eqqunngilaq. Ataatsimiivilluunniit aallakaatitassiagut aallakaateqqinneqaraangassi akissarsissutigineq ajorpagut. Atorfinikkaangatta atsiortarpugut KNR-ip oqartussaaffigai. Kisianni kissaatiginarpoq. Aallakaatitassiarisimasagut nutaanngitsut ikkuteqqusaannaqinagit nassuiaaserlugu sooq taamanikkut aallakaatitassiarineqarput taamatut. Sooq massakkut aallakaateqqippagut. Asuli mangutiinnaqinagit imaattut soorlu piffissaq ingerlaniassasoq una ikkunniartigu ila. Taamatut misiginarpoq. Uanga fjernsynissaapajaarnikuuvunga tamakkuninnga. Tassa. Immaqa. Taava kisianni aamma nuannersoq unaavoq. Aallakaatitatsinni soorlu assersuutigalugu pinngortitalerineq eqqaaginnarlugu tamakku ukiut allanngoriartornerit takuneqarsinnaagami. Ukioq manna ukioqaaq kisianni kiatsikkiartuaarnera taanna aamma malunnarluni sikuusarnera allanngoriartortut. Taamaattumik takusinnaallugit qanga kalaallit inuuffigisaat qanoq issimasoq. Qiviaqqilaarsinnaallugu taanna inuusuttunut meeqqanullu iluaqutaassaaq pinngitsoornani aamma perorsaataalluni. Aviaq, illit ilisimatusartutut TV-p qanoq sunniuteqarnera maluginiarsimaviuk? Massakkut ila TV-rtariaaseq allanngornikuugami soorlu Erna oqarpoq namminerluunniit TV-rpiassavarput. Aamma inunnut taamaattoqarpoq, nammineerluta toqqaasinnaalernikuugaaratta sunaana takorusukkiga. Taava imaanngilaq, KNR TV aallaqqaataani naanissaanut isiginnaarneqassasoq. Inuit massakkut soqutigisarsortorujussuugamik, taava immaqa isiginnaartartut nutaat tiguarnissaannut allatut eqqarsartoqartarsinnaavoq, periarfissaavoq. Taavalu kisianni uku aallakaateqqittakkat iluaqutigineqartarput aamma. Takulaarlugu taamani inuuneq qanoq innersoq. Taavalu aamma soorlu sunaana massakkumut allanngorsimasoq immaqa eqqaasitseqqilaarlutik. Tassa sammisarput nuanneraluaannarpoq, tamaanga killinnialissavarput sammisamut allamut saattussaagatta. Qujanaq pulaarsinnaagassi Niels Henrik Lynge, Erna Lynge kiisalu Aviaq Fleischer. Avannaata Qimussersuaqarnissaanut atatillugu peqataaniartut Qasigiannguanut tikillattaalereerput. KNQK-mi siulittaasoq Mikkel Jeremiassen toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Mikkeli, Qasigiannguani sila qanoq ippa? Silaqqissorsuuvoq ullumi Qasigiannguit issigissaarluni allaaqqilluni. Avannaata Qimussersuaqarnissaanut peqataaniartut Qasigiannguanukarnerat qanoq ingerlava? Maannamut inersimasut Ilulissarmiut massakkut ingerlaarput, unnummut qulit isikkaanut qeqqatalu missaat tikissagaatinneqarput, taava taamaalippat inersimasunut qimussinni 33 peqataasussanik qimussit 23 Qasigiannguaniilertussaassapput, taava meeqqani meeqqat qimussersuaraanni peqataasussanik 14-iusuni taava isikkanillit maani Qasigiannguaniilertussaassapput Ilulissarmiut tikeriarpata. Aa, tassa arfininngorpat tulliani marsip 26-ani toqqaannartumik TV-kkut unammersuarneq aallartippat nalunaaqutaq ulloqeqqata qeqqa isiginnaarneqarsinnaassaaq. Peqataasussat tamakkerlutik tikinnissaat qanoq qulakkeerneqassava? Marsip 26-ani inersimasut taava meeqqat qimussersuaraat marsip 23-ani. Taava Qeqertarsuarmut ippassaq aalleraluarami kisianni tassa sikut qalerissiternerit tikikkamigit ingerlaqqissinnaajunnaarami uternikuuvoq, misileeqqissooq Ilulissarmiut tikeriarpata aqagu Qeqertarsuarmut. Tassa Qeqertarsuarmiut maannamut pissanganarnerupput taanna ikaagassaq sikuungaatsiarami ilaatigut, tamarsuarmiunngikkaluartoq kisianni soorunami aamma imarnersaartitsilaarpoq aammalu sikuaq aamma. Kisianni tassa ataatsimut isigalugu sikuungaatsiartutut oqaatigisariaqarami. Ukua tassa oqartartussat arfininngorpat Ilulissat tikissapput Sisimiormiut taavalu Upernavik eqqaani. Aap. Taakku aamma Ilulissat periarpata angallatit aamma annaasissavai. Allanimmi akimmisaaruteqalissagaluarpat qanoq sillimaniarpisi? Akimmisaaruteqarsinnaanani allamik qanoq nassartuunik iluatseriarpat akimmisaaruteqartoqarsinnaanera allanik takorluuminaattussaavoq. Tassa sila apeqqutaannalertussaavoq unammersuarnerup iluatsinnissaanut. Peqataasussarpassuit tassa paasivara tikerartussaasut Qasigiannguit ulikkaassagunarpoq. Arlaatigut inissaaleqippat immaqaluunniit inissaqarluarpat? Tassa aaqqissuisut eqqumaariffiginikuuaat inissaqanngitsut inissarsiullugit maannamullu tamarmik inissaqarput, inissaqanngitsumik maannamut tutsiuttoqanngilaq. Tassa tamarmik inissaqarput. Unnummut qanittunnguamik aamma aaqqissuit ataatsimeeqatigigatsigit pilersaarutit tamarmik pissusissamisut ingerlasut ilisimatinneqarpugut aaqqissuinerup iluani. Oqarputit tassa inersimasut kisimik unammersuassanngillat, meeqqat qanoq unammersuarnissaat ingerlassamaarpa? Meeqqat taakkua tallimanik qimmilerlutik tassa 5 kilometeri sinnilaarlugit isuartussuseqartukkut ingerlaassapput. Marsip 23-ani pingasunngorpat nalunaaqutaq sisamanik taannalu oqarnertut KNR TV-kkut toqqaannarlugu aamma aallakaatinneqassaaq. Meeqqat taava qassinik ukiullit unammissappat? Meeqqat nukarlerpaapput ukiormanna quliliisussat. Aamma ukioq manna ilaa qulaleereersut taavalu aamma ukioq manna qeqartussat apersortittussat taakkua angajullersaassapput. Arlaatigut taava sillimaniarneq eqqarsaatigalugu qanoq piareersaateqarpisi? Tassa sillimaniarneq eqqarsaatigalugu ingerlaarfik tamarmi alakkaammat illunnut nakkutilliisoqassaaq aamma eqqarsaatigalugu taava saniatigut atortut allat soorlu kalerriikasuarsinnaanerit, aamma attaveeruttaramik sinaatigut taamaammat irityummitigullu, massakkut piareersimaneq maanna eqqartorpugut isumannaallisaanerup pitsaanerpaanissaa qulakkeerniarlutigu. Aap. Tassa corona kingorna, corona pissutaalluni unammersuarnerit kinguarteqattaarnikuupput. Massakkut qanoq misigisimanerpa unammersuartoqalernera? Tassa unammersuartoqalernera soorunami tamaasa atorpagut pissangallutalu, tamaviaarlutalu, qilanaarlutalu. Tamaasa atorpagut piarnitsitut. Mikkel Jeremiassen, qujanaq apersorsinnaagatsigit, unammersuartitsilluarisilu. Qujanaq, qujanarsuaq. Maanna nipilersornerup silarsuaanut saassaagut, tassa nipilersoqatigiit imminnut taasimasut Sika musikvideoliaat Deep Ocean uuma qaammatip aallartilaarnerani saqqummersinneqarpoq. Atagulu soqutigineqarluartoq takusaqarfigilaariartigu. Siuaasetta oqaasitoqaat. Aasami seqinnersumi. Sivikitsimik nittaakkaangat. Floating, slowly drifting on ice cold water, cooled down to stretch. Quiet diversity, hiding lifetime scars under the deep blue ocean. You see broken glaciers. Inuup arlaat imminut pisarisimasoq. Hear your heart out, imagine me. Do you want it to snow while the sun is shining? How am I supposed to breathe? Imagine me. Do you want it to snow while the sun is shining? A beautiful place, a need for escape. On top of the mountains, it's hardest to be the survivor. They blame the night lights, it's out of control. Through life on open water, we miss your sun, but insomnia takes life. Hear your heart out, imagine me. Do you want it to Kakkaak, takusarput nuanneq. Pulaartukkalaajuk nutaat Ida Kleist aamma Laura Lennart Jensen, nipilersoqatigiit Sikameersut, tamassa. Qujan. Musikvideot tassa saqqummersinnikuusut Deep Oceanip suliarineq takoqqammerparput. Suliarineq qanoq ippa, issimava? Nuanneqaaq. Siullerpaamik musikvideoliorama. Taava soorlu ilikkarniaatigalugu musikvideoliorpugut. Kisianni pikkorissorujussuit suleqatigigakkit. Suleqatigilluartorujussuullutalu taava pilersipparput. Sumi immiuppisiuk taanna? Location pingasuupput. Siullerpaaq Amiitsoq eqqaani pisungaatsiarnikuulluta aasalersoq immiussivugut. Ullaakkut umiatsiarluta aallarnikuulluta aatsaat unnuakkut sisamanut Nuummut uterluta. Kakkaak. Taava aappassaani Sermitsiaq Akiani aamma pisungaalaartiarnikuulluta immiussivugut kuut ikaarlugit, kisianni kusanartorujussuulluni taakani. Taava ukiukkut Qinngorput qaangilaarlugu. 4 timer immaqa silami immiussivugut. Qiiakujulaarlutik. Maannamut musikvideo taanna qanoq qisuariarfigineqarpa? Nuannarineqarpasittarpoq. Filmiliornera igammik kusagineqarsuartarlunilu. Immaqa aamma Ulannaq nunarput filmiliullaqqittorujussuugamiuk. Taavalu isikkiviit atorluartarlugit. Ululinannguarlu qitittariaasia malittarlugu. Tassa filmiliortuuvoq Ulannaq Ingemann. Ingemann taava una qitittoq. Ululinannguaq Olsen. Ja. Taava Jaqqi Jens Christian Lennart katiterisuuvoq. Taava Natasha Pedersen Sandgreeninngornikoq pinnersaasuulluni. Musikvideo saqqummertoq Canadami nuannarineqarluarpoq. Aamma aappassaa Canadami Filmfestivalimi takutinneqartoq sanngorpoq. Qanoq misigisimanarpa taanna suliatit avataaniit taamatut tigulluarneqarnerat? Tupinnalaarpoq. Tupinnalaarpoq, aamma siulleq qinnuteqaratta kisianni aappaa nammineq allakkamik, tupinnalaarpoq takusimagaat. Illimmi qanoq isumaqarfigaajuk Canadami taamatut tigulluarneqarsimasoq? Tassa uanga musikvideop sananeqarnerani peqataanikuunnginnama kisianni soorunami pissangaqataanikuullunga nalunnginnakku musikvideolut aamma tulluusimaarnaqaaq soorlu kammaqarluni taamatut avammut nuannarineqarluartoq. Kusanaqaarlu. Laura Idalu, Arctic Sounds-eqalerpat tassa Sisimiuni festivaleqalerpat, qanoq pilersaaruteqarpisi? Pilersaaruteqaasappugut. Ja. Ersinartut nuannertut. Ja, Arctic Sounds nalaani projekteqartussaagami arlalinnik. Ilaatigut tassani nipilersortartut, tassami eqqumiitsuliortartut assigiinngitsut Kangerlussuarmi naapittussaavugut. Taava tassani silaannaq pissusaa allanngoriartornera arlaatigut eqqumiitsuliornerup silarsuaani sammillugu. Taava tassani peqataasussaavugut marluulluta. Taava qilanaarnaqaaq eqqumiitsuliortut allat suleqatigiinni. Ja, suleqatigiinni. Qanoq ilissi marluullusi suleqatigiilerpisi? Naapinnikuuvugut tamatta Danmarkimi ilinniartuulluta. Taava Avalammi Aalborgimut ataatsimooriarluta naapinnikuuvugut tassani taava nalunatigut tamatta nipilersortartuusugut. Pinngualaartarlutalu pigatta. Tamatta ataatsikkuisa Nuummut nuukkatta tassani nipilersoqatigiittalerpugut. Ida bandini qimariaramiuk Aalborgimi. Ida Kleist, illit una taalliaralugulu erinniarivat. Qanoq ippa taamatut musikvideomi saqqummersitsilluni naammassillugu? Allaaneruvoq, kisianni nuanneqaaq. Aamma sivisumik suliarinikuugatsigu, ukioq ataasipajaaq suliarinikuugatsigu, taava kiisami saqqummiussinnaallugu pissanganarlunilu nuannertarujussuuvoq. Qanoq allatigut pilersaaruteqarpit saqqummersitseqqinnissaq eqqarsaatigalugu? Suli isummersorujoorpugut. Maannakkut nalugallarparput. Sumummi ila una tuluttooriarmat. Sumut tunngasoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Oqaluttuarisinnaavara, ima Ole Korneliussen atugaralia, Seqinnersumik apisoq. Tassani isumaa tigualaarfiginikuuara. Tassani Seqinnersumik apisoq isumaqarami inuup imminut pisarisimasoq. Taava taanna symbolikkia atukujunnikuuarput aamma musikvideotaani. Uterfigeqqissavatsigit tassa Arctic Sounds 2022 ingerlanneqalerpat pisarnertut nipilersortartorpassuit Sisimiunut tikerissapput. Nipilersornermilli festivali suliniutinik assigiinngitsunik aamma anguniagaqarfiussaaq. Festivalip ingerlanneqarnissaanut aqutsisoq naapipparput. Tusarnaartitseqattaarnerit aprilip 14-ianiit 18-ianut Arctic Soundsimik taallugu arfineq-pingajussaa ingerlanneqalerpat nipilersortartut eqqumiitsuliortullu 80-it missaanniittut peqataassapput, sulili kikkuuneri avammut saqqummiunneqanngillat. Vi har kunstnerlisten på plads, og vi er så småt ved at have programmet på plads. Og Nipilersoqataasussat pilersaaruterpullu programmi inississorlugit naammassiliivippagut. Taakkulu festivali aallartitsinnagu nittartakkatsinni takuneqarsinnaalissapput. Sapaatip akunneratalu tulliata ingerlanerani Instagramimi Facebookimilu takuneqarsinnaalissapput. Aammalu programmi tamakkiisoq plakatilu saqqumilissallutik. Den er klar til at blive trykt. Tusarnaartitsinerpassuit pisarnertut sumiiffinni assigiinngitsuniissapput, soorlu aatsitassalerinermik ilinniarfimmi, Taseralimmi, hotelimi, oqaluffitoqqami, umiartortut angerlarsimaffianni, atuarfinni ilaatigullu silami. Så vi prøver at få så mange Appisimaarfiusinnaasut sapinngisatsinnik amerlasuutinniartarpagut. Kingullermik 2019-imi assigiinngitsunik 23-nik sigineqarpugut, massakkullu taamaaqqipajaarnissaa siunnerfigaarput. Festivalip aallartinngilaataani nunatsinni nunanilu avannarlerni nipilersortartut arlalippaalussuit ulluni pingasuni Nuummi katersuutissapput studianilu pingasuni katillugit erinnani qulingiluanik immiussillutik, immiussallu kingorna saqqummersinneqassapput. Så kommer de efterfølgende til Arctic Sounds, arbejder videre på tingene. Suliatit naammassigunikkit Arctic Soundsimi peqataassapput tusarnaartitsillutillu. Taamaammat suliniutip taassuma inernissaa qilanaaraqaarput. Det glæder vi os rigtig meget til at se, hvad der kommer ud af det projekt. Jakob Froberg oqarpoq. Aamma erinniortut, taalliortut, ilaatigullu eqqumiitsuliortut katillugit arfineq-pingasut ataaseq Nunavumeersoq Kangerlussuarmi naapisimaassapput silap allanngoriartornera sammillugu suliaqassallutik. Festivalilu aallartippat Sisimiuliarlutik. De laver så ligesom et fælles produkt og snakker om klimaforandringer og kommer Ataatsimoorussaminnik suliaqassapput, silallu allanngoriartornera oqallisigeriarlugu maanngassapput suliartik saqqummiukkiartorlugu. Taanna Helsinkimi Universiteti suleqatigalugu ingerlanneqassaaq. Tassanilu nipilersornermut departementiata maani festivali nipilersornermillu ilinniarfik Serravik siusinnerusukkut paasisassarsiorfigereersimavai, saqqummiunneqartussallu qilanaaraagut. Nunavumiut eqqumiitsuliortut arfinillit saniatigullu Nunavumi Alianaat Festivalimeersut marluk aamma peqataatikkusussimavaat. Fordi at når vi laver en musikuddannelse i Grønland, så er det ikke kun, altså, om grønlandsk musik. Pissutigalugu nunatsinni nipilersornermik ilinniartitsinermi kalaallit nipilersortartut nipilersugaallu kisiisa sammissannginnatsigit, nunalli issittartut siamasissumiittut nipilersugaat ilaatikkusukkatsigit, taamaammat Nunavut ilaatikkusupparput, immaqalu nipilersornermi ilinniarnikkut maanngaanneersut Nunavumeersullu paarlaaqatigiittarsinnaapput. Måske have studerende fra Nunavut eller studerende herfra, som ligesom tager den anden vej. Jakob Froberg oqarpoq. Arctic Soundsimi suleqataasartorpassuit inuusuttut kajumissutsiminnik suleqataasarmata aamma qullilerinermut, sceneliornermut, teknikkikkullu suliassanut pikkorissaanerit ingerlanneqartarumaartut festivalip aqutsisua oqarpoq. Det er jo også med henblik på, at nogle af de her unge mennesker måske senere hen kan tage sådan nogle uddannelser inden for feltet. Aammami isumaavoq inuusuit tamakku immaqa kingusinnerusukkut ilinniagaqarfigerusussinnaassammatigit, soorlu eventteknikerinngorniartut ilinniartarfiat Frederikshavnimiittoq nunatsinniit suleqatigineqareerpoq. Immaqa inuusuttut soqutigalugu kingusinnerusukkut ilinniarfigerusussinnaasaat, Jakob Froberg oqarpoq. Ja, Arctic Soundsimut qilanaarpugut. Jakob Broberg aamma oqarpoq TV-mut dokumentariliortartut marluk malinnaajartornissartik pilersaarutigigaat. Laura Lennart Jensen, Arctic Sounds Festivalimi Sisimiuni ingerlanneqartussaq pillugu ilanngutassiaq takusaqarfigeqqammerparput. Illit aaqqissueqataavutit, qanoruna aaqqissueqataavit? Tassa maani Nuummi suliarisinnaasakka uanga suliarisarpakka annerpaamik soorlu ukua aningaasaateqarfinni qinnuteqaatit, logistikkit, taavalu aamma avammut tassami saqqummiunneq kommunikation taanna. Attaveqarneq. Ja, attaveqarneq. Taakkua ingerlannerusarpakka. Pilersaarutit sumut killippat? Ulapeqaagut, ulapittorujussuuvoq kisianni Jaakup oqarneratut aamma naammassiliivippugut, aaqqissugassaarannguit kiserngorupasipput. Qanoq peqataasoqartigissava? Eqqaamasakka malillugit tassa nipilersortartut eqqumiitsuliortut 70 80 missaanni tassaniinnerusarpoq. Ja, taavalu aamma soorunami kajumissutsiminut ikiuuttut aamma nalinginnaasumik taama amerlatigisarput aamma. Taava amerlasoorujussuusarput inuit suleqatigiillutik una pilersittarpaat. Aap. Paasinarpoq tassa nipilersortartut sumiiffinni assigiinngitsunik appisimaartassasut. Nipilersortussanut qanoq qilanaartuusiusinnaavit? Nipilersortussanut? Ja. Nipilersortussanik. Nå, soorlu kikkut, ja, kikkut nipilersoriassanersut qilanaartuusiillutit. Uanga qilanaarisorujussuuara Athena Links tusaanissaa. Qanittukkunni Kodap isummalluarnartumik prisimi tassunga nominerigaanikuuvoq. Taanna Nersornaasigassatut. Ja. Innersuullugu. Ja. Ja. Taanna qilanaarisorujussuuara assut. Kisianni aamma qilanaarisorujussuuara Nina tusaanissaa. Nina Kreutzmann Jørgensen aamma Total Hip Replacement, Danmarkiminngaanniit tikeqqilerput. Taakku aamma nuannertartorujussuuvoq, taava ukioq manna aamma Ghanaminngaanniit ilaasoqassapput. Aamma, kakkaak. Ja, aamma taakkua qilanaarisorujussuuvoq. Aap. Qanoq tamakku soorlu attavigisarpisigit tikisinniarlugit? Nalinginnaasumik open calliliortarpugut taava taamatut nammineq imaalluta Arctic Soundsimut nipilersoriarusukkussi qinnuteqarniaritsi. Taava inuit amerlanerpaatigut nammineq qinnuteqartarput. Taava bookingudvalgeqarpugut. Taava taakkua oqartarput tassami naliliisarput. Taava taakkua naliliinerit najoqqutaralugit uagut. Taavalu aamma soorlu pisinnaasut. Aap. Tassami. Ja. Ja. Nå, Ida Lauralu, naggasiillusi appittussanngorpusi, scenemukarquinnassavarsi, qujanarlu pulaarsinnaagassi. Ja. Qujan. Tassa unnuk manna Illormi pulaartutsinnut Erna Lyngemut, Niels Henrik Lyngemut, Aviaq Fleischerimut, Mikkel Jeremiassenimut, Ida Kleistimut, Laura Lennart Jensenimullu qujavugut. Sapaatip akunnerata tulliani Avannaata Qimussersuaqarnissaa Illormi sammingaatsiassavarput. Massakkullu tassa takusinnaasara malillugu aamma scenemut apuupput, appittussanngorput, nipilersoqatigiit Sika atussavaallu Ida Kleistip erinniaralugulu taalliaa Kiinarpak. Sika, takanna. Mikrofoninik ajutuulaaratta nipaa, taamaattumik Sikakkut unitsilaariarlugit aallaqqaataaniit appisilaassavagut. Tassa Ida Kleistip taalliaralugu erinniaa Kiinarpak Sikap, nipilersoqatigiit Sikap atussavaat. Tassa mikrofonit aaqqinnissaata tungaanut sekundit arlaqanngitsut qaangiuppata appissavaat, tassa Laura Lennart. Jensen pattattoralugu. Sika, takanna. Akissutissamik tunilaannga sunaana amigaatiga. Timitsinniippoq anniaat angeqisoq aseruivoq. Kiinarpaat atugarisarput amigaatilimmik immersorparput. Kinguaassavut piginnaasut atortui nukittorumallugit. Maannamut uajerniarpunga. Siuaasavut ujartorniarlugit. Inoqatiga illit qinnuppagit. Peerunnak maani qimannaanga. Sanninnut isigiguit kina takorusuppiuk? Asanninnerit aqqutigalugu avatangiisivut qaammartigit. Annaanikuussavut malikkunnaarlugit. Maannamut uajerniarpunga. Siuaasavut ujartorniarlugit. Inoqatiga illit qinnuppagit. Maannamut uajerniarpunga. Siuaasavut ujartorniarlugit. Inoqatiga illit qinnuppagit.